Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk saudaraku semua, saya di sini mau sharing bagaimana cara kita mengatasi batuk lewat telapak tangan kita. Nah, ini adalah titik akupuntur, titik refleksi apabila kita terkena atau serangan batuk, baik batuk dari virus, batuk dari alergi, batuk apa saja, insya Allah dengan qadarullah, dengan izin dan ridho Allah, insya Allah batuk Anda akan hilang asal tepat titiknya dan pijitnya tepat dan akurat. Ini adalah di telapak tangan sebelah kiri ya, telapak tangan sebelah kiri. Ini dipijit dua-duanya, telapak tangan sebelah kiri dan telapak kanan sebelah kanan. Titiknya sama, ini saya kasih contoh telapak tangan sebelah kiri. Titiknya yang pertama adalah yang harus dipijit itu adalah di sini, bos. Ya kan, di daerah jempol, yaitu ini yang saya tunjuk ini, di daerah jempol, di daerah jempol tangan. Ini tangan, telapak tangan sebelah kiri. Yang kedua adalah di jari manis. Ini di jari manis. Nah, ini yang saya lingkari pakai pulpen di jari manis. Baru yang terakhir adalah di ujung pangkal jari telunjuk, ya ini tepatnya di sini. Ini yang ada pulpennya ini. Nah, setiap titik itu Anda pijat kurang lebih 5 menit ya. Jadi mulai jempol sini, baru jari manis di ini di ruas atas, baru yang terakhir adalah di ujung, di pangkalnya jari telunjuk. Ini jadi 5 menit sampai ketemu yang sakit. Kalau Anda batuk itu rasa sakit di sini, yang di sini yang terasa sakit. Kalau yang lainnya itu yang di sini juga yang merasa sakit. Jadi itu kan cara kita menghindari dan menghilangkan batuk. Itu bisa kita lakukan apabila kita batuk, walaupun kita sehat, bisa juga untuk antisipasi biar tidak batuk. Demikian, semoga bermanfaat bagi Anda dan diridhoi serta diberikan kesembuhan. Semua itu dari Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.